Bon dia, kon ta bai? UNESCO a proklamá e delaster djadumingu di òktober komo Dia Internashonal di Lenga Krioyo. Pa nos ku ta papia papiamentu, ta masha interesante i importante tambe pa selebrá e dia aki pa motibu ku papiamentu tambe ta un lenga krioyo. I lógikamente hopi hende lo puntra nan mes, sí, pero dikon papiamentu ta un lenga krioyo? Kiko ke men lenga krioyo? E lenganan krioyo na mundu a a bin a nase, laga nos bisa, a originá, a surgi di e kontakto di un lenga, generalmente tabata e lenga di e kolonisadó, pasobra e lenganan krioyo kasi tur a nase dor di kolonisashon, i lenganan ku ta tin kaba den e pais ku nan yega. E base di papiamentu ta. Lenga di Cabo Verde. P'esei hopi biaha hendenan ku ta biba por ehèmpel na Hulanda, ku ta biba na Rotterdam, ainan tin hopi hende di Cabo Verde, Cabo-Verdiano, nan ta komprondé otro masha masha bon mes, pa motibu ku Cabo-Verdiano ku Papiamento parse otro masha hopi mes, ta manera dos ruman nan ta. En realidat Papiamento a sali for di Cabo-Verdiano. Awor, i kon e lenga Cabo-Verdiano a originá? Dor ku e portuguesnan a biaha bai Afrika, anto dor di e kontakto entre e portuguesnan i e paisnan afrikano, e habitantenan di Afrika, nan a haña un lenga mesklá. E ta un lenga mesklá. Esta. E lenga krioyo. I en realidat e palabra krioyo ta bin for di e portugues crioulo, ku ta e proménan ku a menshoná ku e lenganan aki ta lenganan kriulo, krioyo, pa motibu ku tabata un meskla di esun ku e otro. Awor nos por puntra nos mes, sí, pero manera lenganan manera ingles òf hulandes òf spañó tambe no ta bin dor di kontakto? Den sierto sentido sí, pasobra tambe na Europa tabata tin konkistashon òf konkista di un pais riba otro, ya. Por ehèmpel, na spañó a nase for di latin, no, ku ta e base di e lenganan manera spañó, franses, italiano, katalan, etsetera, etsetera. I tur lenga na mundu ta kohe palabra for di otro lenga. I esei ta loke hopi biaha bo mester trese padilanti ku hopi atenshon. Pa motibu ku hopi biaha hendenan ta kere ku papiamentu ta un dialekto, pero un dialekto ta semper un variedat di un lenga. Por ehèmpel, si nos kohe papiamentu mes, nos tin tres dialekto di papiamentu, e dialekto arubiano, e dialekto di Kòrsou i e dialekto di Boneiru. No? I asta den e dialecto tin loke nos ta yama subdialecto. Por ehempel, antes aki na Aruba hopi biaha bo ta ta sa como hende di di playa, por ehempel, ama ama lanta na playa, bo ta ta sa cu un hende ta di pafó di playa dor di su papia. I mesun cos nos di Aruba ta tende mes ora cu un hende ta Boneriano of di Curaçao i no Arubiano, pasobra e su papia ta un tiki diferente i asta e uso di palabra ta un tiki diferente. I asina ta pasa ku tur otro lenga na mundu tambe, tin variashon. Anto e variashonnan ei di un lenga, esei ta loke nos yama un dialekto, no? Esei ta hopi importante pa nos tene kuenta kuné. Un otro punto ta, pakiko, kiko tin den e lenganan ku ta yama lenga krioyo, ku ta bisa, oke, papiamentu ta un lenga krioyo, Sranantongo, e lenga di Sranam, Surinam ta lenga krioyo. Haitiano ta un lenga krioyo. Pasobra ora bo kompará nan, por ehèmpel si nos kompará papiamentu ku spañó òf hulandes, nos ta ripará ku e struktura, e manera ku nos ta papia papiamentu, no solamente pronunsi'é, pero tambe ku nos ta hinka frase den otro, no, e struktura ei ta diferente for di e struktura di ora bo hinka un frase hulandes den otro òf un frase spañó den otro. Un otro kos importante ta pa bo sa ku ta un lenga krioyo ta for di kua lenga, por ehèmpel, òf kua tabata e lenganan di kontakto for di kua el a nase. Nos ta ripará, por ehèmpel, ku e lenga krioyo di Haiti, haitiano, bo ta ripará kla kla ku e base di Europa, e base europeo tabata franses, no? Mientras ku serka nos e base europeo ta mas promé tabata portugues i den kurso di tempu papiamentu a koi hopi for di spañó. Pero esei no ta hasié un dialekto di spañó, sino ku simplemente bo ta fia palabra for di otro. Pa mi duna un ehèmpel di fiamentu di palabra pa loke ta idioma, ingles por ehèmpel tin den su vokabulario palabra di mas ku 120 lenga di mundu. No, i tòg nos ta bisa ku papia ku ingles ta un dialekto. Ta bèrdat, pasobra e ta keda un lenga, solamente ku bo ta fia lenga for di otro. I esei ta un aspekto hopi importante. Kiko ta hasi papiamentu úniko? Masha hopi kos. Nos no tin tantu tempu pa nos bisa, pero hopi kos ta úniko den papiamentu i tòg mi ta trese un padilanti i esei ta ku nos ta un lenga tonal. Nos nos lenga papiamentu tin tono, anto e tono tin nifikashon. Ta un kos si mi bisa papa i un otro kos ta si mi bisa papa. No, e tono ta hasi diferensia. Nos ta pronunsiando e mesun sonidonan, p a p a, pero nos ta hasi un otro tonalidat, nos ta duna un otro tonalidat, no? I asina, por ehèmpel, e e hendenan ku ta siña papiamentu ku no tin tono den nan idioma komo algu funshonal, tin problema kuné. P'esei, hopi biaha, kaminda ku nos ta bisa kome, un hende ku ta papia spañol ta bisa bo kome. E no ta bisa bo kome, pasobra nan no tin e tono ei ku ta funshoná na spañol. I esei ta un di e aspektonan típiko di nos papiamentu. Ke men, kòrda bon, kuida nos papiamentu. Ban keda us'é semper. Tur kos bon.